Semakin dekatnya hari pencoblosan, sekarang tanggal 1 April berarti 16 hari lagi. KPU Brebes terus mengencarkan simulasi cara melakukan pemungutan suara untuk mengidentifikasi kemungkinan masalah yang akan muncul saat 17 April esok. Dalam simulasi tersebut, sejumlah warga mengaku masih kesulitan dalam menggunakan hak pilihnya karena terlalu banyaknya jumlah surat suara serta lipatan yang harus dilakukan. Puluhan warga di Desa Kelampok Brebes Minggu pagi lakukan simulasi pemungutan suara pemilu 2019. Simulasi ini dibuat senyata mungkin dengan proses pemungutan suara sesungguhnya yang akan terjadi pada 17 April mendatang. Sejumlah warga yang mengikuti simulasi pemungutan suara ini mengaku cukup kerepotan saat melakukan pemilihan dan melipat 5 buah surat suara pemilu yang lebar. Untuk menggunakan hak pilihnya sampai dengan melipat kembali surat suara, warga rata-rata membutuhkan waktu 10 hingga 15 menit. Oh, lumayan sih ada kesulitan sedikit. Ya kesulitannya terlalu banyak pelipatannya, tapi terlalu kertasnya terlalu panjang lah, jadi bikin lama untuk melipat. Simulasi pemungutan suara dilakukan untuk mengidentifikasi permasalahan saat proses pemungutan suara, sehingga saat pelaksanaan pemilu 17 April mendatang dapat berjalan lancar. Meski demikian, pihaknya mengaku proses pemungutan dan penghitungan suara akan memakan waktu lebih lama dibanding pemilu 2014 lalu. Diperkirakan proses pemungutan suara hingga perhitungan suara pemilu 2019 membutuhkan waktu sekitar 16 jam. Simulasi ini bertujuan untuk kita mengetahui proses dari awal sampai akhir nanti ya. Kita nanti akan evaluasi dari pelaksana ini nanti ada kekurangan seperti apa, nanti akan kita evaluasi, kita perbaiki. Ya ini kan ada petugas KPPS 6 ya, itu kan bertugas memandu ya untuk memasukkan surat suara. Kalau ada yang lipatannya kurang pas tentu akan dibetulkan terlebih dahulu. Jumlah pemilih di Kabupaten Brebes mencapai lebih dari 1,4 juta pemilih dengan jumlah TPS sebanyak 6.097 TPS. Triyono Saifullah melaporkan untuk NET.